Misalnya kuisi langsung aja yuk. Jalan. Kita langsung jalan. Ambil shopping bag. Assalamualaikum mbak. Yang ini ya, yang wadahnya ini. Assalamualaikum mbak. Iya ya mbak. Assalamualaikum Mbak. Di sini ada diskon nggak mbak? Gimana ya Mbak? Boleh Sepertinya nggak ada diskon, tapi diskonnya 5% doang, Mbak. Ya ada yang baru nggak mbak? Baru-baru semua itu, ya Mbak. Mbak. Iya mbak, oke. Oke, kita mulai pilih-pilih. Tuh shopping bag kita terusin aja dulu. Yang pertama ada bunga. Ini sih gak terlalu aku nggak mau ya. Penyet ya Mbak. Ini ada yang ikan. Ini mau kita Ada yang ini aku suka ya, yang kita mau yang baby. beli. Baby. Ini ada yang bebek. Bebeknya tuh lucu. Sekuisi ya. Kita masukkan aja lah. Ya aku suka ini. Ada ini apa ya? Nggak tahu, nanti kita buka di rumah. Juga ada bebek. Oke, kita pilih langsung yang di sini. Aduh, adanya lagi mainan ya, Mbak. Kita lagi nih teras enggak ada. Ini ada yang kayak apa tuh? Nah, enggak tahu. Yang lagi mau. Aduh. Kita taruh. Wah, kesana dulu. Aduh, tapi ini ada yang Juga ini ya. ini aku. Jangan berebut ya, Mbak. Itu masih banyak, itu yang besar ada, yang kecil ada. Ya ini ya guys. Kalau mau beli, Udahlah guys aku. Mbak tolong ditotalin nih mbak, punya aku mbak. Punya aku ini Mbak 3 doang. Bentar guys, baru mau ditotalin mbaknya. pegangin madepin Tunggu dulu ya. Berapa mbak totalnya mbak? Tinggal yang mau Berapa, Mbak? buat kali. Ini 100.000 doang. ya kalau Ya. Ini mbak uangnya mbak. Mbak cepetan mbak, buruan. ya. Oke guys, jadi tadi aku udah beli ya. Kita beli, kita pulang. Oke. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye.